64, ndak tapek doh. Ndak. Oh, 642 dakek Balimbiang. Ndak. Anu. Oh, dakek Lapau Bungko. Ah, di ateh ko Lubuak Tampuruang. Oh, di ateh Lubuak Tampuruang. Ah, jadi sanak, kini Ajo di Rabab Kucindan samo Da Uyuang. Da Uyuang. Yo, sabuik lah, Nyuik. Oh, Nyuik, yo. Da Uyuang, Nyuik. Tek Ilih bajilbab sirah, pakai gincu piang. Nan surang lai tukang piua-piua rabab, tukang puta-puta tali. Iyo. Ndak asiang lai untuak di Kota Padang, Mak Asan. Sagih, Mak. Sagih. Jadi lah sanak, nak sanang dan sajuak di dalam sakiro-kiro. Tema kito adolah kini tantang pusako nan ado di Minangkabau. Apo tu, Jo? Ha, kito bagi ado pusako randah, pusako tinggi. Pokoknyo tapakaro pusako-pusako, kito banyak bahas. Pusako manangah ado lah. Pusako manangah lai lah. Hei. Ati yang di awak lai barati ane. Iyo, iyo. Ha, kito sampai di rabab dulu. Biar masa. Oi, salamaik malam Kota Padang, salamaik basuo di Padang TV. Oh, lah lamo jo indak ka rimbo, mungkin bataruak panabangan, lah lamo tak basuo, bakunang-kunang pamandangan jo ai. Oh, lah ganal, sah lamo nak basobok. Oi, anak lah urang di Kota Padang, nan iyo acara di kampuang Guo. Odek mamak iyo tolonglah tenggang, iko carito tantang pusako. Di Minangkabau. Carito kito pusako nan ado di Minangkabau. Oh, nan iyo juo bak kato urang jo, iyo juo bak kato nan tuo-tuo, pusako dipakai iyo ka usang, kalau adaik dipakai batambah baru. Ya. Odek urang kini jo lah baliak batimbang, nan ka sanang sajo inyo tahu. Ai, badendang di kampuang Guo, ari nan sadang ari pangatang. Oh, bapikia panjang niniak kito manaruko, supayo anak cucunyo nan ka sanang jo ai. Oh, kini lah bi gali dek langan baju, bi miang tangan rang sapu dek urang lain jo ai, mangko kaleru. Antah katuju dek Ajo namo dek itu, cubolah tenggang untuak anak cucu. Ah, tu nyo. Salam manjua-jua, Ajo, salam manjua-jua, kalau manggadai. dapek tabusi. Anak urang ka kampuang yo tua, ka pulang ai ari lah sanjo. Iyo lah batua, alah, Yo. Urang lah di tabiang tinggi, jo lah ka pasa taruih ka Siteba. Kalau acok manjua pusako tinggi, kalau ndak sakiknyo lai lamah. Onde usah ka manjua juo, Mak, eh, usah ka manjua juo. Kalau manggadai capek tabusi. Yo. Anak urang ka Bukik Tinggi, ka taruih ka Simpang Ampek. Adat itu adat karajo tinggi, Rami pasa urang Kuranji, jo rami dek anak urang Ampang. Iyo payah di jaman kini, iyo manjua tanah tiok simpang. Usahlah manjua juo, Amak, usahlah manjua juo, manjua tanah lah tiok simpang. Ni, Mak. Bah. Dendang ganti baganti. Iko bukan carito sindia, Iyo, iyo. bukan carito manggurui. Iyo, batua. Tapi manjapuik nan taicie, Iyo, iyo. manjagokan nan takalok. Iyo, batua tu, Jo. Kalau manjagokan urang-urang purak-purak lalok, payah, Jo. Ah, tu nan bingung deh. Ah, iko. Kabanyakan zaman kini urang purak-purak lalok. Purak-purak lalok. Purak-purak nak manangah. Purak-purak nak manangah. Purak-purak tahu. Pokok purak-purak se tahu yo. Ah, purak-purak lah. Yo, ko pusako sia ko? Nyo tu sok tahu, si anu. Si anu. Padahal nyo ndak tahu sabananyo. Akhirnyo masuak ka dalam tanah bakaro. Ayo sato lah sakaki. Sato lah sakaki. Ah, kan baitu. Tidak, Bang. Nan manuruik pandapek Dayuang kini ko, tantang pusako tinggi atau jo pusako randah. Iyo, ba pusako tinggi ko baa ko, Jo? Kalau pusako tinggi tu di ateh dah. Kalau nan tinggi di ateh, Jo. Kalau pusako randah? Di bawah. Ah, di bawah. Di bawah dah. Tangah baru randah. Jadi, kalau carito-carito pusako namo e, manuruik biciak kadangaran sorak ka lampauan e. Ah, tu nyo. Kalau di Minangkabau, kalau jo ndak salah, dibagi ateh duo pusako. Duo pusako. Pusako tinggi ciek, pusako randah ciek. Iyo, iyo. Kalau ndak salah. Pusako manangah ado lah, yo? Pusako manangah ado. Lain ado tadi. Hah? Ado, ado tadi. Ado kalau di adoan. Ha. Jadi carito pusako tinggi, Ah, jadi? Itu pusako kalau jo ndak salah, weh, yang disabuik dek angku jo di kampuang, itu pusako yang dihibahkan dek niniak mamak ka anak kamanakan, kamanakan padusinyo. Nan tinggi ko? Nan tinggi. Kalau yang dikatokan pusako randah adolah harato pancarian dari apak bandeh. Iyo, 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 iyo. Tu? Ah, itu yang dikatokan pusako randah. Kalau pusako tinggi, itu peraturannyo, itu dibagi manuruik sia kamanakan padusi e. Ah, sabab itu supayo jan terjadi kelaparan di Minangkabau. Diatur lo di undang-undang adaik, Pak, yo? Ado undang-undang adaik, eh. Iyo, iyo, iyo. Kalau nan pusako randah, itu diatur sacaro agamo, kalau jo ndak salah. Baga bagian, eh, sabab, itu yang dikatokan Supayo adil, Pak. Adil. Ah, ko yang agamo, ko yang adaik. Jadi, sabalun kito tarang labiah jaleh, nah, Mak. Jadi, kiro-kiro nan mambantuak Ajo caritokan basobok di jaman kini dek Ajo atau lah ilang se? Itu konsep, eh. Kalau carito sobok nak basobok, eh. Kito caliak nan ka lalu dulu, bae, Mak. Oh, buliah. Ah, disampai jo rabab nan ka lalu dulu, yo. Ah, iyolah.